Saaremaa meestele meeldib rannas laulda. Kahjuks on nii, et järjest rohkem on prügi meie randades. Statistiliselt öeldes vähemalt ühe rannaruutmeetri kohta on rannas üks prügiese. 70% sellest prügist on plastik. Kui see plastik satub merepõhja, siis temast saab mikroplastik, mille söövad sisse meie kalad. Ja see sama kala on ka lõpuks meie söögilaual. See ei pea nii olema, kuna 15. septembril tuleb maailmakoristuspäev. Vähemalt miljonid inimesed, vähemalt mingi 150 riigis, tulevad kõik koristama. See on nii imeline, nii et tule osale ka sina! Aga enne veel, kui sa koristama lähed, on meil sinu abi tarvis juba täna. Selleks, et koristuspäev Eestis tõepoolest suurepäraselt õnnestuks, on meil tarvis abikäsi oma korraldustiimi. Esiteks, me otsime vabatahtlike koordinaatoreid igasse Eesti maakonda. Teiseks on meie tiimiga oodatud liituma logistikud, veebiarendamise spetsialistid, turunduse ja kommunikatsioonikuurud ja veel paljud väga head inimesed. Anna meile endast teada ja viime 15. septembril koos ellu midagi, mida tõepoolest mitte kunagi enne tehtud ei ole. Ta-ra-ra-ta.